Dwarbaguri constituency angkang Dadhora di Plusora datum Joy Kepen kesu kacelang warsai Donangji pura Karbiang Autonomous Council datum Mathaponsi Medical Subcenter hem kedamtang Surihini ra ingkoi ra kethomanikan Kimrang Ponlo. Kedamtang Surihini ra ingkoi ra kethomanikan pai ni phai trok sirni Dwarbaguri constituency angkang Dadhora di Plusora da Pharmanpu Panongponsi Medical Subcenter ahem Kimrang Ponlo. Bangsohut Karbiang Autonomous Council Surja Rongphar Richard Tokbi lapen MLA Dr. Numal Momin atum ahinpen kikim kirang jia phan long sitami somponlo. Bonta non an bangso medical subcenter ahem kikim kirang ningkanisi partanglo. Bonta ahem kikim kirang kepatang tirega jog rada tuma bangke Karbiang Autonomous Council aphansi bangso hem so kikim kirang kapatang sirag jia phan kachuningri padopo. Lasinon prabjin pen se kilang hemabang nang patang piserak thapusi Dadhora di Plusora datum pen Karbiang Autonomous Council kacharipon CM Dr. Tuliram Ronghang Medical Surja Rongphar lapen local MSC mate Richard Tokbi Hospital hem kikim pivek MLA Dr. Numal Momin atuma phan kachuningri padupo. Laso hospital Dadhora Mohdargaon puhadei lake nohet pen kali hospital lo seta non chuningri dun pen Richard Tokbi make hai lapen Momin Dr. Momin ke hai latum nang kimlo setan itu ke dak foundation career ni pen setan yang ciklon thom patangi pusi Dr. Momin ke hai ningji laken itu rong long se dak ani sini dak lah setan me nang kimlo ningarong pik lo Dadhora di Plusora tu setan ona por bang ke kopi ko sona lo a condition lo ne amat non bang ke ningkan sita ke pleng dhupo ke parpo sita non bang ke la sohem bang ke arot angchin icha chata tanong te kabe thuet jinang nak lu sila sohem bang ke nili chuniri ang tung bang ke number 1 bang ke nili salo Richard Tok be ke hai alang li local MSC alang li fani chuning riwe la so hospital nang kim pitu pulo la ko Dr. Momin ke hai se alang li bor i lo claim lo la kening thepik lo di Dadhora asor he nili chini ke tu gesu chelang dupik mate di sina tu mar julo media tu mesen alam sina tu la so apot nangkar ju thek apot la pen apa thang pi pu bang ni thepik la sila yang pe thang pira mane Dr. Turamong hang surju Medical Surja Rongphar ke hai lai tu Dadhora Mohdargaon hospital la support na patang pieson te di tu Dadhora di Plusu arat ke se chelang awar sai ke joy ke jawan pu si di tu ning che thepik. News report Karbiang Long Live